Kalau yang satu ini, saudara, ada wabah sapi ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau milik warga dan kini bertambah menjadi 985 kasus di Bengkulu. 222 ternak sapi dan kerbau diantaranya mati. Sementara sebanyak 8.801 ternak warga disebut beresiko terserang penyakit sapi ngorok. Wabah sapi ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau milik warga sudah meluas hingga ke 4 kabupaten kota di Provinsi Bengkulu. Sudah ada 985 kasus, sebanyak 222 ternak sapi dan kerbau diantaranya mati. Kasus terbanyak berasal dari Kabupaten Bengkulu Selatan yang merupakan daerah awal adanya wabah sapi ngorok, yakni sebanyak 819 kasus. Dari data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, sebanyak 8.801 ternak sapi dan kerbau di 4 wilayah beresiko terserang penyakit. Pemerintah berupaya menekan penyebaran wabah tersebut, salah satunya dengan membatasi akses masuknya ternak dari luar provinsi hingga memberikan vaksin kepada ternak yang sehat. Memang populasi kita di daerah Bengkulu Selatan dan Kaur itu memang populasi kita kan sistem pemeliharaan yang diliarkan. Nah, jadi pengendalian semakin sulit dilakukan gitu kan. Kalau seperti ngorok ini kan badannya panas, terus dia juga harus dia kerbau ini kan dia sering mandi ya, seperti sungai-sungai. Nah itu tambah rentan ya, tambah musim hujan juga kondisi seperti itu ya menambah cepat penularan kasus. Penyakit ngorok disebabkan oleh bakteri Pasteurella multocida. Bakteri itu menyerang saluran pernapasan pada hewan ternak. Bahkan, penyakit itu dapat menyerang sistem lain seperti pencernaan. Jika hewan ternak terkena penyakit ngorok, biasanya gejala yang timbul, yakni bunyi pernapasan ngorok yang diakibatkan adanya lendir pada saluran pernapasan akibat proses peradangan. Selain menyerang pada hewan ternak sapi dan kerbau, penyakit ini juga dapat menular pada hewan ternak lain seperti kambing, domba, banteng, kuda, dan babi. Penyakit ini bukan zoonosis, artinya penyakit ini tidak dapat menular ke manusia. Kini penanganan kasus penyakit ngorok terus dilakukan dengan menyalurkan vaksin ke wilayah yang terkena wabah penyakit tersebut. Bayazir Al-Raihan, Kompas TV, Bengkulu.